Acara ini disponsori oleh Pamirsa, Pemkot Denpasar pamekas protokol dan komunikasi pimpinan Kota Denpasar kasarengin dasaan wartawan Denpasar nglaksanayang Pekan Informasi Peningkatan Wawasan SDM utawi Fasilitasi Komunikasi Pimpinan ke Kota Yogyakarta. Tetujonnyane antuk nulat indik penerimaan tamu kunjungan ring genah wisata, turmaning tata kelola publikasi inovasi pariwisata heritage. Parikrama kunjungan sane kapimpin Kabag Prokopim Setda Kota Denpasar I Dewa Gede Rai, katrima olih Analis Madya Pengembangan Pariwisata Dinas Pariwisata Kota Yogyakarta Dian Astuti, kasarengin Ketua Pokdarwis Kelurahan Purbayan, sanes pisanan pinaka anggota DPRD Kota Yogyakarta Nur Cahyo Nugroho, magenah ring Kampung Wisata Purbayan, Kota Yogyakarta, tanggal 15 Agustus sane lintang. Ring galah inucap taler rauh pengelola Bedouin Tugets Joko Nugroho. Kabag Prokopim Setda Kota Denpasar I Dewa Gede Rai maosang pandemi COVID-19 majanten ngawinang samian baga makarya nglintangin watesipun. Antuk selanturnyane potensi destinasi wisata anyar patut kalimbakang santukan pakibeh pariwisata ring galah pungkuran sayan ageng. Kabuatang pamargi-pamargi pinih becik tur mabukti ring sajeroning nangiang daya tarik wisata pamekas kawasan heritage Jalan Gajah Mada, Kota Denpasar. Panyarengan baga publikasi dan promosi majanten kabuatang napi malih ring tengahing era digital sakadi mangkin. Kunjungan ke Kota Yogyakarta wantah matetujon antuk nulad saha nglaksanayang studi tiru indik pariwisata miwah model penerapan kunjungan nenten wantah ring kantor nanging taler langsung ring genah objek wisata irika. Cutetnyane studi tiru ngulengang indik pengelolaan sepisanan panglimbakan objek wisata Malioboro, penataan infrastruktur perkotaan berbasis budaya, saha Kota Tua Yogyakarta. Genah inucap kapilih santukan mapaiketan sareng pawangunan Kota Denpasar sane ngutamayang tur mautsaha nangiang pariwisata miwah ekonomi kreatif ring tengahing masan pandemi COVID-19. Napi malih sistem kepariwisataan ngicen pikolih ring PAD miwah cash flow majeng krama pelaku pariwisata saha ekonomi kreatif. Lianan punika, Ketua Pokdarwis Kelurahan Purbayan, sepisanan pinaka anggota DPRD Kota Yogyakarta, Nur Cahyo Nugroho nlatarang makudang-kudang inovasi sayan rajeg kamedalang olih Pemkot Yogyakarta ring sajeroning nyokong panglimbakan pariwisata, silih tunggilnyane penataan kawasan Malioboro miwah optimalisasi kampung wisata. Punika kamargiang antuk nglimbakang pariwisata berbasis masyarakat sapisanan numbuhang perekonomian. Bangunan khas Kota Gede ini ada pendoponya, kemudian ada bagian belakangnya dan juga di bagian among tamunya, sehingga ini menjadi salah satu kekhasan yang ada di Kampung Wisata Purbayan, Kota Gede. Untuk pemasaran yang pertama memang tadi dari Dinas Pariwisata Kota Yogyakarta memang menghimbau ketika ada kunjungan wisata yang ada di atau kunjungan studi banding yang ada di pemerintah Kota Yogyakarta bisa diupayakan untuk diterima di kampung-kampung wisata yang ada di Kota Yogyakarta. Kemudian yang kedua, kita menggunakan sosial media, dan yang ketiga, kita kerjasama dengan travel atau mungkin juga tour guide yang ada di kota. Ring panguntat acara kalaksanayang pertukaran cindramata, bahan promosi pariwisata, buku-buku perjalanan kota, lan tur foto bersama. Ekayana, Bali TV.